Los na cov phooj ywg na, cov phooj ywg uas yam nyiam kawm Facebook tab sis ho xav tau tej zaj nkauj nyob hauv Facebook coj rau yus yom, los yog tias thaum koj mus kawm Facebook na es koj pom tej zaj nkauj uas koj nyiam nyiam los yog kho siab, koj xav rub, koj xav download coj los rau ntawm koj xov tooj yom, ces kuv qhia nej rub na. Kuv ntseeg tias kuj coob coob leej tej uas nej kuj paub lawm tiam sis kuj muaj ib txhia kuj tseem tsis tau paub yom. Ces kuv sim qhia nej download ib yam kuv download seb nej puas tau yom. Rau qhov kuv mas kuv ib txwm siv thiab ib txwm download li no na. Kuv muab qhia rau nej thiab seb nej ho puas xyaum laib mus rub. Ua ntej tshaj plaws ces nej nkag mus rau Facebook yom. Thaum nej nkag los no lawm, ces piv txwv tias nej plhws mus plhws los no na, plhws cev toj nqis hav li no thaum nej pom zaj nkauj nej nyiam na yom. Kuv qhia nej nkag no, piv txwv tias, nkauj yog qhov twg, tsis pom nkauj li. Kuv tsis muaj zaj nkauj li ntag. Nrhiav kiag xwb mas ntawd na. Nrhiav nkauj seb. Tsis muaj nkauj li niam, laj mus nrhiav tau zaj nkauj kawg li na. Kuv qhuab nram kiag xwb. Nkag tus hluas nkauj no kawg sob. Piv txwv tias koj los pom zaj nkauj no koj nyiam yom, koj nyiam nyiam, raug koj lub siab, raug koj zaj dab neeg heev na, ces koj xav tau no yom, ces koj mus copy tus link ntawm no na. Kuv tus xom rau twg, peb teev dawb no. Kuv muab kuv tus xom los tso. Kuv tus xom twg no, kuv tus xom kuv yuav teb kom nej pom na. Kuv tsis tau pib li cov ne. Kuv pib kuv tus xom, kuv mam muab tus xom coj mus khij nej thiaj pom. Kuv tus xom rau khij lawm. Thaum uas nej los, pab tab tom no kuv nrhiav tus xom xwb, nej txhob nkag siab yuam kev. Nej txhob xav txog qhov ntawd, nej tsum pab tab ntawd yog kuv mus nrhiav kuv tus xom xwb yom. Ces thaum nej los txog zaj nkauj li no lawm ces nej yuav mus nrhiav tus link ntawm zaj nkauj no. Ces nej mus qhov no na, tib, peb ces kaum, peb teev dawb ntawm ces kaum no na, ces kaum sab xis no. Ces nej mus nias rau ntawm peb teev no. Nej mus nias rau ntawm peb teev no. Nej nias no, ces nws tshwm los ces nej tau copy tus link ntawm no yom. Peb lus copy ces peb lus Hmoob ces meej meej na, peb tsis hais li Meskas hais na. Nej mus nias rau ntawm tus link no, ces tib nias tus link no ces nej thiaj copy tau tus link no lawm na yom. Tawm kiag kab ntawd tias koj tau copy tus link no lawm ces tom qab ntawd ces koj tawm kiag hauv Facebook mus yom. Ces koj ho los mus nkag rau lub Google Chrome no yom. No na, no na, lub no ntag. Nej mus nkag rau no, nej mus nkag rau qhov ntawd ces thaum nej nkag lub Google lawm ces tawm los no yom. Ces nej mam li muab nej tus link coj los paste los yog tias vaas rau ntawm no yom. Nej nias ntev ntev, tib nias ntev ntev no ces nws yuav tshwm, xov tooj mas nej yuav tau nias ntev, nws tsis zoo li computer yom. Nej nias ntev ntev, nej taw tej tus ntev ntev rau kab saum no yom. Ces tawm los no, ces nej mus qhov tus ntug paste no rau. Thaum nej vaas tus link no rau lawm, ces nej yuav tau muab ib qho ntawd tom hauv ntej no lwv. Mam khij kab rau nej tsam nej tsis paub. Kuv tsis ua xom. Teb lwm qhov no txog ntawm tus peb tug W no yom. Nej muab lwm pov tseg. Nej muab qhov no lwm tseg, koj ntsia kuv lwm los. lwm kiag. Kuv tsis tau muab kuv tus xaum tua, tus xaum nias rau nej pom no na. No ntshe nej tsis nkag siab, nej lwm na. Ti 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 ti, mus tseg. Thaum nej lwm tau no lawm ces nej ho sau ib qho rau tias, thau tus no rau na, MBASIC. Nej sau no rau na, ces nej teb nrhiav kiag xwb ntag, khun ham xawj. Teb nrhiav no nias kiag qhov no mus seb nws puas tawm na. Teb ne tsis pom zaj nkauj koj nyiam nyiam los ntag. Vim rau qhov tias koj muab tus link coj los khun ham ntawm lub Google Chrome no yom, ces tawm los no lawm. Ces koj rub li cas thiaj li no puas yog? Tom qab ntawd ces koj mus mloog kiag zog, koj nias kiag zaj nkauj no ntag na. Teb ne ces nws tshwm los no ntag, thiaj ntes tos. Thaum li no ces nws tshwm kiag los zaj nkauj li no lawm. Ces koj xav mloog los koj yeej mloog laib li os. Thaum qab los li no lawm ces koj nias peb teev dub dub tom no thiab, peb teev dawb tom no thiab. Ces nws mam pom, nws mam show qhov download los rau koj na. Teb khij rau nej no, qaum no, vaj voog kuv khij no ntag. Teb nej los teb nias rau qhov no na. Teb nias ces yuav tshwm download kiag. Nws show qhov download ces nej teb tiv qhov download kiag na. Thaum nej los nias rau ntawm peb teev dawb ntawm tsev kaum sab xis no yom, ces nws show qhov download no rau tawm plaws rau nej os. Ces tom qab ntawd ces nej thiaj li nias ces cia li rub kiag lub zaj nkauj los rau nej xov tooj xwb. Ces koj yuav tau zaj nkauj uas koj nyiam thiab nws yuav yooj yim rau koj lub sij hawm uas koj tsis muaj internet lawm los koj yuav mloog laib yom. Koj saib kuv tib nias rau seb kuv lub ne, li no ces nws twb show hauv qab hauv no tias downloading ne, twb laib lawm ne. Yooj yim li no xwb tiag. Kuv ntseeg tau tias nej cov uas tseem tsis tau paub mas nej yuav tau mus xyaum thiab na, vim rau qhov tias tsam pliag nej mus plhws plhws pom tej zaj nkauj nej nyiam yom, ces nej ho rub tsis tau. Ho cov uas twb txawj rub lawm los kuj txhob xav li cas, vim rau qhov tias kuv ho nyiam rub li no ces kuv thiaj muab qhia, tsam pliag kuv muaj qee leej phooj ywg lawv ho tsis paub yom. Ces thiaj li yuav rub yooj yim thiab thiaj ua rau lawv muaj kev paub. Vim tias peb feem coob mas siv program yom, siv program, muaj cov program rub mas peb rub tau YouTube mas nws yooj yim. Koj cia li nkag lub program ntawd ces koj cia li mus hauv ces cia li show qhov download ces koj cia li rub qhov download xwb yom. Tab sis no nyob hauv Facebook no mas nws cov program rub los yeej tsis tshua muaj thiab peb tsis tshua paub mus download los rub yom. Ces nej xyaum rub li kuv rub no seb os, nej ho rub puas laib. Yog tias rub tsis laib no los nej ho sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li pab qhia rau nej ntxiv dua na. Es kuv qhia nej li no xwb, qhov twg tsis nkag siab los ho sau ntawv tuaj rau kuv es kuv mam li ho qhia seb koj ho rub puas tau rau koj mloog los yog ho rub puas tau rau koj tus phooj ywg mloog.